Yago bektui lamate lai tongnai o bwrui nogo thangnani bagui bo kisapano termania je srapsa somoini yagolo bini logio emanje gotna gotina tongo o gotna belai kheno kirima sincha yago bektui nokni paisingo thangui tongmani o lamano lainino nai tongmani phiaba achomsa gate khulukjak ni phaising tui kaisa nogo pusijaknai paltu dog yakheba nogo pusijaknai abo bilati seino ongkhorui phaikha achomsa tei direct no ongkhorui phaiui o bwrwini phaisingo thangui direct wareikha bini ukulok phaisingo o bwrui tabukni a gate lai thangmani phiaba o sei bahai bo bono nukjagui direct bo bini ayang phaisingo khaprum phai bono direct war phaikha belai kheno kirima sinja bo a jorao belai kheno kirijak sei amo kahaike phai war phaimani o bwrui o sei war mano katinani bagui kwbang mano try khlaikha haifano o sei amsa try khlaimani yagulo phano o sei bono yakaliya huaremang tongkha bag je yago twijak obo bai porjonto khitarui buinaikha haifano o sei no katri manliya o sei kobor haike bono warimang tongkha nokni malik nokni fataro phaikha haifano a jorao nokni malik kono saya siringsrok khlaiui gate ni phaisingtui naharui tongo gate khulogui phiaba aboni yagulo kheno gate no chorupasa khe sawui naui nokni bisingo khlaiui borok nilar khlai tongui tonglaikha belai kheno wanajaknai seile pusilaio haikhe phiaba omo kahaike buino warkha hinkhe borokni paltu kutta borok a jorao hinkhe kunuphan saya obo kahai siringsrok rwphano hwrwikha maybe borok khoroksa owner malik borokni kok khwnai phano mankhamu o sei phiaba borok a jorao warsagui tongthung warthon hinui nilar khai tongmahai wngui tongkha o bwrui no haike warjagui tongmanugui buma a jorao termani phaikha bwsajak no bansrinani bagui phiaba buma porjonto aro yokliya buma bo warsakha phiaba bwsajakno teisa warnani bagui bo naithugui kobor wngui tongo buma no bo warkha bwsajakno bo warkha nokni malik rok gate ni bisingtui naharui tongo gate sowui phiaba kebo phano fataro phaiui o sei no rwkliya nok bisingo dawi twlangliya haike tamasa nai tonglaikha borokni omo kahai behavior no nugui joto social media ni borok rok o video viral wngui thangmani yagulo kaham hamya comment khainai bo bangkha hinkhe hamya comment hinkhe omo hai borok rokno F.I.R khlainani nango police no inform khlai di borok hai borokni jaga jail no obo kahai gate ni bisingo tongnaniya hai hinui comment khlaio baksa kebo salaio omo sei kobor si wngna abogui no malik rok bo siringsrok malik rok no bahai keno warna abogui ni malik rok fataro ongkhorui thangraikha hinui salai tonglaikha baksa borok kaham hamya comments aboni yagulo kheno buma borjagini bo lathokong samani o latho bai bo abrokhe borokni sakno defense khlaimanka seino abrokhe bukha borokni sakno defense khlainani bagui abrokhe no sei srapsa boni yagulo o latho nungma bai tei bujakma bai ar jagani kharnani nangkha hinkhe norokno ang swngnani muchungo o kaham hamya comments se salai tongmani police F.I.R khlainani nango borok omo kahai nuktutui malik tutui bahaike nilar siringsrok tongaiman borok no police case o danani nango eba khebo borok saimanya de je omo kahai sei kobor hinui je saimanjak abogui de kiriui fataro ongkherya hinkhe bo soi wngman norok comment section o thangui hinkhe bo soi wngman norok comment section o thangui comment khlai salai di।